Faaku. Ma n da paya yina ka n bɔro dawuni a mi a chirigu mɔɣu maa polo bee? O ni tuhi soli ka o guuri kpariŋ ŋɔ polo. To, n ŋɔ To, ka pɔi nyaŋ nima. Naa, naa ni yi o polo. Amii. Subhanallah ku tooi nyɛli subhanallah Wai wai wai. Afa. Zɔri zinɔ zinɔ. A yɛn a ku wum gba ku wum n yɛli ya a yim n zo maa yɛla ni ka a zaɣisi ni a ku yi o yɛla ni alizini mini ninsala bi ka shɛli ni taba o bɔri ŋun tum a taali ka di bi tu ni a nahim o ti paagi a ni nahindi o shɛm maa di zuɣu a bi yi o yɛla ni ni zaŋ alkur'aani dola ka a ti bahi yi o yɛla ni ti lahi bee ka n zaŋ alkur'aani n karim yi a daalizini tabi ni ka chɛ ka a niŋ fitina biɛhigu puuni hali ti kpi di zuɣu yim o yɛla ni a ku bɔri a zuɣu suŋ nyin yim o yɛla ni alizini mini ninsala bi ka shɛli ni taba. Ha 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 ha! Bafa a ŋmala ʒiri! A ŋmala ʒiri! Yaa ŋmala ʒiri! Yaa ŋmala ʒiri! Nyaaga, n ŋmala ʒiri ka yiɣira. Yaɣa a yiɣiri chana, a yɛn baŋ ni doo n-nyɛ a bee a yɛn baŋ ni alizini, alizini, a daalizinsili shiri galisimi, nyin la mom ma. A ni baŋ ni kadama alizini mini ninsala, Naawuni shiri woligi ti, ka tibigi ti ni ninsalinima n-gari yi ni alizinnima. Afa, a ni daa ku kana n duu ni a ti yihi binbiɛɣu maa ka lu n daa chaŋmi ti boli n zo ti ni kana ti bi lahi paagi a ka n kana a yiŋa a kani dinzuɣu man bi lahi mi a ni kpali shɛli to ya bɛ ka a lahi yina laa. A ni nya binshɛɣu shɛli Naawuni ŋuna, Naawuni bi dihir o dabili vi. Din daa niŋ ka n lu lala saha ŋɔ maa, di daa ŋmanila n kpimi, ba ka Naawuni daa timi o nambɔzɔbo naan zuɣu ka n daa lan neegi. N gba nini daa neegi, n daa mi n nina ni neei luɣ shɛli polo, ba n nini neemi ka di lan nyɛla n lan bela n daalifa tali ni. So ka ʒin ʒiɛli ti lan nya lala binshɛɣu shɛli din daa dola maa, n nyɛla n nuu puuni, ka yɛli ni di bi tu, ka yɛli ni di bi tu ka n chɛ a ka a diri lala wahala, dini n-nyɛ din ni lan labina maa yaa. N ni pali labina maa, shili ka m mali labina maa, dabiɛm kani, di lan so dabiɛm. Naawuni yi kɔna, a ni nya faako. Naawuni zuɣu, a kan, a ni daa ku, a ni daa ku kani ka bi lan paagi maa, hal ni zuɣu man niŋgbuna bi maai ma. O nahim ma pam, ka biɛla ka o nahim ma. Naawuni zuɣu, man ku lan ka m maŋ ni hal biɛli, ban ku tooi lan gbihi. Naawuni yi kɔna, ti ni pali labina ŋɔ, ni pali labina ŋɔ ŋuna, Alkur'aani nyɛla tilaa zaŋ ti doro kam. Ma huwa shafa'atu wa rahmatu lil mu'minina. So di nyɛla tibbu zaŋ ti doro kam. Faako mi, a pa nya faako Naawuni yi kɔni. A ni nya faako, tɛɣu suhu pa doya. Alizin naa yi nya o, alizin wula yi nya o, Naawuni yi kɔni, kun faya kuun da alibarika o ni chaŋ. O ni o yi shɛli na. M paɣiya, m paɣiya, afa m paɣiya. M ba afa di ŋɔ ni suhi soli. Zɔri na zani o na zani o. Zɔri n kanna. Allahu akbar. Pa wumli lana maa ya naa ku chɛ n gba ku chɛ a bɛ pibu kam bɛ wɔb Bɛ niŋsim maa zaasa tima ka a fuhiri shɛm maa subhanallah wula ka tima yɛn nyaŋ alkur'aani subhanallah وقل جاء الحق وزاك الباطل إن الباطل كان زهوكا A be lahabali bɔ ni? Naawuni ban shɛli yɛli ka wum. Naawuni zuɣu ma yuuni din daa kuri daa bi niŋ. Oi, ma yuuni maa sama noli. Yuuni ŋɔ ŋuna eh? Naam. Shɛŋa nyɛ ka wuni maa ni nyaɣi nyaɣiri shɛŋa. Oi. N ti a na gba. Ai, ma na ti na ku bɔra ba ka ŋɔ ku chaai ma bila To ka kpa wuma. Yi ni ŋɔ zuɣu nyaɣinim ku nyɛ ya. Ai. Din chɛ ka yi ni pa tab saha kam maa. Ya mi ŋɔ na chɛndi birawu nya ka shɛb shɛli ka ni wuhi alam. Ah. Eh, oi. Di wula m-bala. Alaafee a bi nyɛ ni ti ti ʒindi ka ʒindila tiŋa di zaŋ kuɣu zali ka ʒindila tiŋa Chɛ ka yɛ din taɣi ya biɛɣu zaa ka n nya ka kana ni n ti boogi a chihili yaa a bia man ku yila gɔri yɔɣu kanna n ti ku nyɛla din ku vari girigirigirigiri ka n bi baŋ yɛla maa soli man vumi miriya n ti nyɛla o ni shɛbila o zo so nyingoli ni o ni shɛbi o maa gba man tɛhila o diɛmdi o maa man tɛhi nya o zo maa bahimi so ka n lan je ni man kaman ku niŋ wasa ka o ti nya man gba ka zaŋ man gba pahi di zuɣu ka n kana ni n ti booi a chihili yaa domi o lɛbila bin gbaarigu ti mani maa so n kana mi ni n ti booi a chihili o kana ka a lee baŋ a ni niŋ o shɛm ka pala o chaɣ man zo gba ka pala o paai ma ni kpɛŋɔ di bi viɛla woi kai dabiɛm gbaai ma duniya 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 saɣim ya chaɣ n paai yiŋa to Hey baba, bɔ ka a ʒiya niŋdi maa? Wula bɔ ka a ka ti bɔri ma la? A cham din na jɛrilim. Nyam ni kuri jɛrigu. Nyini baaba chɛ jɛrilim ka zani kaman kuɣa. A mi alaafee. Ya chɛ jɛrilim ka zani kaman kuɣa. Wula ka o fam ma bahi. Zaŋ a jɛrilim chɛ. Nyini. Ka kpɛna ka ti vuhiri la bɔn kani N ba fɔ zuŋɔ ŋun yɛtɔɣa maa di paai tariga ni wula n da paya maa di pa ni n napɔŋ ni yima zuɣuri yan kuma mi ni wula bɔn kani bɔɣa ni a mi yin yɛri wula man ku domi ka duli n ti gbaai ma kaman yina ni kpɛ n ti gbaai ni wala ka na ʒini biɛla din doli maa ni man ti nya ka o bala ni karanti o a mi nya n nuhi zaa viɛviɛbi mi n lumi viɛbi ni zaa ha di pa nimmohi n ba fɔ di zuɣu kaman daa pɔya ti chɛri o yɛtɔɣa maa dama o bi ŋmani ŋun ni tabi kpaŋ ka nyɛ karanti ŋɔ wula ka o lee niŋ o zaŋmi dola bee o zaŋmi doli ma o zaŋmi doli ma ni o kuma to yɛma n ba fa a ni tooi teegi n daa pun zaŋ o shaawara nim maanda ŋun na ʒini yɛli gum o ku chaŋ ti kpɛ luɣuli kam ka a yɛri o yim din ni barina n nyɛli o yɛn zaɣasimi o tibili kpɛmmi hali ti yɛn ni bɔmbila to di zuɣu ka n daa yɛla ni Lala ti pa wumli maa ŋɔ di tu ni ti yooi lala. Di di nyɛla kamani o kali alaafee din mali tibbu amaa ti pa wumli din malila tibbu. O ni niŋ ti kpɛbu din niŋ kamani pumpɔŋɔ ŋɔ yinyɛri ka o ku kpɛma m ba fa di zuɣu ka n ku kana nti zaŋ shaawari maa mali ka ti nya wula ka ti yɛn gbaai li. Dama yɛla maa di ni di yɛla maa di yaɣi n zuɣu ni shaawara lan gbuni dola polo ni ka o mi bukaata lee maanda. Nyini n-nyɛ n shaawara lan ya ŋɔ di zuɣu ka n ku zaŋ li paagi a na maa. Di zuɣu m ba fa yuli n yɛlli maa zuɣu ka pala wa ni nyɛ yɛla. Di mi ni kana shɛm maa, ti kul ni zaŋ shɛlikam jɛli Naawuni ka karim viɛnyɛliŋga, ka vihi Kur'aani, Kur'aani puuni viɛnyɛla, Naawuni yiko ni din nyɛ dooshee. N ba fa, a mi yi niŋ lala ŋɔ, di niŋ ma Din nyɛ nyaɣisim. dooshee. Faako ŋuna, a pa n-nyɛ faako. Yin yaɣili maa ni alizin biɛri shɛba ban be o ni maa, Naawuni yiko ni bɛ zaa ni chaŋ. O, to Naawuni beni. Bɛ zaa ni chaŋ Naawuni yiko ni. Naawuni beni. Dama bɛ yɛli ni biyoli ka boola. O ka, biyoli ka boola. Yaa yɛn zaŋ o chaŋ ti niŋ? Ka ni yɛn zaŋ o niŋ shɛli, man baŋmi Damli maa n-yaɣi. Ti ʒii ŋɔ maa alaafee ka ti ʒiri maa. Ti yɛltɔɣa maa ka m pa bɔri ni di nyɛri paa shee, di nyɛri naabu shee. Di zuɣu n-yɛn boli alizini maa. Ka alizini maa kana ti yɛli ma o noli ni din beni, daliri shɛli n-chɛ ka o doli ti bia maa o muɣisi o shɛm maa. A kuli yɛn ʒila kpe ka m bol o. Man pun yɛn Naawuni yiko din nyɛ dooshee, o ku zaŋ suhuri ka m bol o. Bafa, wula zuɣu ka a foli ma? A wum ni n niŋla nimmɔhi ka a foli ma maa? A bɔhi a mi ni wum daliri shɛli din chɛ ka m bol a maa, di bi yila shɛli. N dapali ŋɔ maa, n yi kpɛrili ŋɔ maa dapali ka yi muɣisira, ka m bi mi daliri shɛli din chɛ ka yi muɣisir o, ka n yɛn bol a ka a kana ti yɛli ma daliri shɛli din chɛ ka yi muɣisir o. Daliri shɛli din chɛ ka ti muɣis o nyɛla, ti daa maana n-be o sani, din taɣili ka ti muɣis o. Yi daa maana? Kaman wula amaana? Amaana bɔ n-nyɛ li? Wula amaana n-nyɛ li? Ŋun mi ka ti daa maana be o sani. A yɛli ma ni o daa kpaɣi amaana, amaana bɔ ka o daa kpuɣi? Yi daa maana bɔ ka o daa kpuɣi? Ti daa maana nyɛla ti daa tamla ti chimtɔŋ sɔŋ ka o kana ti ba o mi bɔri ni o nini maai ni a di o labisila chimtɔŋ maa na ka o nini a maai. Maa fa, miri ka a ti lahi boli ma lahi boli guli a. Ana zim maa ni ti fiila maa ka o yɛli ma shɛm, Naawuni yi kɔŋ ti pa n-nyɛ nasara, suhudoo pa kani nam maa, Naawuni yi kɔŋ nasara pa beni. Man ya ya, a ni yuun be shɛm, man ya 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 Kur'aan din na ʒini gari shɛli ka di maai. So o yɛla ni ni a labisi bini maa a ni ŋuni ni maagi. Aka yi niri kulan laɣim Alkur'aan di alibarika n bini ŋɔ kulan labina To Naawuni di labina beni. di yi labina yaŋ nyin zilisim n daa fatali Naawuni beni, Naawuni beni. Naawuni yi kɔndi kulan labina. Naawuni beni. Di ŋɔ m-ba fati n-labi yiŋ polo. Oh. Yeah. Whoa. Oh, na na. Mani ŋmɛ beat ma.